Onse achipani cha MCP, ulemu. Makontrakta wathu amene mutimangisi fifite palucheza sizinakamangidwa. Boma Primary School ya double story, kwakhala mapurezidenti kuno, bwana, sadamangeko primary yosanjikana. Mwamanga ndi inuyo kuno kuThyolo. Olo anthuwa akuona kuti purezidenti uyu akamanena zimatani kodi? Zimachitika. Difference ya leadership, umafuna uchita zinthu koma osachita, ndi wina kungonena kuti, "Ambuye akandithandiza, nkapeza ndalama, ndikuta nini? Ndikumangirani." Zinthu nkumatani kodi? Kumachitika. A President, Mulungu akudalitseni. Ndimafunanso ndinene chinthu china. Pali chimodzi chimene chaonetsa kusiyanitsa kwa utsogoleri wa inu ndi amene adapita mbuyomo. Amati enawo amatsatira mavoti. Inuyo kuno, bwana, anthu ambiri sadakuvotereni. Mudakatha kunyanyala kuti, "Ineyo sindimanga ofesi ya DC, sindimanga stadium, sindimanga Boma Primary School yosanjikana, sindimanga Limbe Bridge, sindimanga msika wakumtambanyama, sindimanga nyumba za polisi." Mudakatha kunyanyala, ndipo anthu ena ozolera ndale zachikalekaleso anakatha kukumvetsetsani. Koma inu munanena kuti, "Ndikufuna ndilionese dziko kuti ine ngakhale ndili Chakwera ochokera kuDowa kapena ku Lilongwe, koma anthu akuThyolo ndi Amalawi. Anthu akuThyolo amakhoma msonkho. Anthu akuThyolo ngofunika zinthu zabwino." Bwana, lerolo munthu wakuThyolo, ena anatulutsa wairesi yawo nkumati, "Ayiayi, esu tikuko izi tinkafuna umanga ndife." Zikomo, Ambuye akudalitseni. Amalawi ake si awa owanamiza. Amalawi awa adatsegula chani kodi? Maso. Simunatengere vote, Your Excellency, mwatengera tsogolo la ana awa, mwatengera tsogolo la anthu awa. Mukufuna Thyolo itapita pachani kodi? Patsogolo. Simunatengere kuti mmachokera kuti. Uwu ndi utsogoleri umene Amalawi akhala akuwulira kwa nthawi yayitali. Bwana, ndingathe kuyankhula zambiri, muli ndi ulendo wautali. Pali zina zimene mwachita kuno kuThyola zofuna kuwatukula anthu akuThyola. Mwachitsanzo, Your Excellency, ngongole za NEEF zija zopanga madimba zija, mwapereka kale ndalama yoposa 1.1 billion kuthandiza anthu oposa 2800 akuno kuThyolo kuti adzilima madimba. Your Excellency, that's not a mean achievement. Mtukula Pakhomo kunoko mwezi unowo 1 billion, that's not a mean achievement. Anthu ake akuThyolo simumalabadira kuti kaya kuli voti, kaya kulibe voti. Chimene mulabadira inu ndikufuna kuti anthu akuThyolo miyoyo yawo ipite pachani kodi? Patsogolo. Bwana, ine sindikudabwa kuti achitika Cyclone Freddy kuno kuThyolo, ngati pali president amene adabwera nkumayenda mudzi ndi mudzi, mafumu awa ndi mboni, kuwayendera ayendera anthu awa. Anthu awa adali pa chipsinjo. Bwana, kunotu kuli njala. Anthu mwaona apawa ali pa njala. Cyclone Freddy ija sanachire, anthu awa adakali pa ululu. Munatumiza matumba 90,000 kuti azigawana. Ine ngati nduna, bwana, ndakulemberani kale ripoti loti matumba 90,000 pa mwezi sangatani kodi? Sangakwane. Moti anthu awawa akusoweka president ngati inu oti mukabwera kuno mkaonjezere matumba achimanga, adzitani anthu amenewo? Adzilandira. Bwana, nsati kuyankhula kwakoma, zochita nzambiri. Ndiwayankhula abale anga akuthyolo. Mwina muzidabwa mukuti, "Abale chifukwa chani?" Fa bwana, ndakwatira paseli pomwepo, zaka 20 ndili mkamwini. Bwana, ndaphunziranso konkuno. Bwana, ndagwiranso ntchito ngati mlangizi konkuno zaka 10 kwa Senior Chief Mphukawo. Bwana, ine paliponse kuno njira ndikuidziwa. Amalawi awa ndikuwadziwa. Kwa nthawi yayitali anthu akuthyolo anamizidwa, kumangopakidwa mafuta pakamwa, kumangoti, "Ah, president amachoka kuthyolo," koma akuthyolo umagona ndi njala, kumangothandizika anthu ochepa. Your Excellency, anthu awa akhala pa chipsinjo, kumangoti kuthyolo, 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 kuthyolo. Kuno anthu akuvutika m'midzi, mbwana, akusoka inu. Ena awa palibe chimene angawachitire, anawayesa kale. Bwana, munthu akayesedwa kale nkumanena kuti umulembanso ntchito utampatsa zaka 6, wina zaka 8, kuphatikiza zaka 14, anthu awa alibenso nthawi yomayesanso munthu wina amene adalephera kale. Tisanene mobisa pano, tinene kuti president timamfuna ife azithandiza pa mavuto, pa njala, azitiyendera pa Cyclone Freddy, azitipatsa chitukuko mosakondera, adziyang'ana wina aliyense. Amene ndi president amene timantani ife? Timamfuna. Munthu amene yoyo, mukayenda dziko lonse la Malawi, palibenso wina woposa Dr Lazarus Makafe Chakwera. Achakwerawa Akapita ku Karonga ali ndi zimene angaloze, ku Chitipa zimene angaloze, ku Mzimba zimene angaloze, kuno ku Thyolo zimene angaloze, ku Zomba tikupita pompano bwana. Stadium ija ili ma phase atatu, phase 1, phase 2, phase 3. Lero mukatsegulira phase 2, phase 3 simudayambe, koma mwandilembera kale ngati nduna ya maboma ang'ono kuti achimwendo October 1 tiyambe phase 3 ya Zomba Stadium. Koma pano anthu azisewerako mpira kumeneko, ndiye tikukatsegulira Zomba Stadium. Bwana, munakhala ndi nthawi kuzomba kuja, nakakulolani mukayende misewu ya tala. Mwamanga misewu malo 6 ya tala kuzomba kuja. Bwana, mumanga nyumba za polisi kuzomba kuja. Kumene kuja sikutinso anthu adakuvoterani kwambiri, koma inu mmakonda Malawi. Abale anga akuthyolo, ndikupempheni pa 16 September wina asakunamizeni. Musavotere kuti uyu ngwakuno ndiye timpatse voti. Muvotole munthu amene apitirize zitukuko, amene dzina lake ndi Dr Lazarus Makafe Chakwera. Your Excellency, ndi mawu amenewa modzichepetsa ndikupempheni kuti mutiyankhule mmawa uno. Zikomo kwambiri bwana, thank you so much. Mpaka nalazo. Zikomo. Zikomo kwambiri, zikomo. Your Excellency, Madam Monica Chakwera, First Lady of the Republic of Malawi, Honorable Richard Chimwendo Banda, Minister of Local Government, Unity and Culture, and Secretary General of the Malawi Congress Party, all the Cabinet and Deputy Cabinet Ministers here present, Honorable Joseph Njobvuyalema, Chairperson of the Local Government Service Commission, Mr. Hudson Kupanga, District Commissioner for Thyolo District, and all government officials here present, China Civils, contractors of the project, Honorable Peter Simbi, Regional Chairman of the Malawi Congress Party for Southern Region, and all regional members here present, Senior Chief Nchilamwera, and all the traditional leaders here present, Reverend Frederick Gambetta, officiating clergy and all religious leaders here present, olemekezeka alendo nonse oyitanidwa, amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana, moni onse. Ine ndathokoza kuti mpata wotsekulira ofesi imeneyi wapezeka, chifukwa ndali ndi nkhawa kuti mwina sizitheka kutsekulira nyumba imeneyi zisankho zisanafike. Koma nthokoza atsogoleri ambiri kuno ku Thyolo, munandilimbikitsa ndi kulimbikira kuti ndibwere. Choyamba chomwe chandibweretsa kuno ndi ulemu. Naona kuti sizingakhale za ulemu kuti boma langa limange ofesi ya DC kuno ku Thyolo koma ine nsadzatsegulire. Sizingakhale za ulemu kuti chitukuko chomwe ndakhala ndikumanga kuno ku Thyolo nsadzachiyendere. Sizingakhale za ulemu kuti mafumu ndi atsogoleri akuno tisadzakulimbikitseni pa ntchito ya chitukuko chomwe takhazikitsa kuno ku Thyolo. Chachiwiri chomwe chandibweretsa kuno ndi choonadi. Anthu akuno maboma aku Thyolo, ku Mulanje, Ku Phalombe, ku Chiradzulu amaphwekeredwa ndi anthu andale omwe amafuna kuti aziwabwatika ni bodza. Koma zimenezo si zabwino ayi. Mwachitsanzo, kuno wena azungulira kuwauza anthu kuti ngakhale ndikubwera kudzatsegulira ofesi imeneyi, lamanga ofesi imeneyi si boma langa. Dzulodzuloli wina sanagone utereko, wakhalira akuzungulira konseko akuti kuwauza anthu kuti wamanga ofesi imeneyi si Chakwera. Kodi ndale za ku Malawi zafika meyo pati? Ndale za ku Malawi zafika powanamiza anthu, anthu anu omwetu, koma ncholinga choti ati anthuwo adane ndi ineyo. Ayi ndithu, Ambuye akukhululukireni, akhululukirenso anthu amenewa, chifukwa si zabwino zimene akuchitazo ayi. Komabe naona kuti sizikhala za chilungamo kuti nsabwere, chifukwa kunonso nkwathu, ndipo inu akuno ndinunso Amalawi. Abale wanga weniweni, chifukwa wena amangoganiza kuti ayi, anthu a mtundu wanga ayi na amene ali ku Lilongwe kuno nkumangowabisa, koma kuno kuli mafumu achichewa nkhaninkhani awandanda uko. Mutawafunsa akuwuzani kuti sindikunama. Komanso adzukulu anga kwawo nkuno ku Thyolo, chifukwa ine zosankha mtundu sindizidziwa ayi. Ndipo m'Malawi monse muno kulibe komwe tamanga ofesi ya DC ngati imeneyi, nkuyamba uku. Ndiye ndikuthokozeni nonse amene mumagwirizana nane manja kuti ntchitoyi itheke. Ndi mawu amenewa, I declare this DC office officially opened. Ambuye akudalitseni nonse, zikomo. Tathokoza, zikomo kwambiri olemekezeka President chifukwa cha nthawi yabwino yomwe tinali nayo pano yoti inu mwatsegulira ofesi imeneyi. Zikomo kwambiri. Padakali pano ndikufuna ndikupempheni kuti tiyime tsopano, tiyimbe nyimbo ya mtundu wathu. Mulungu dalitsani Malawi, mumsunge mtendere, gonjetsani adani onse, njala, nthenda, nsanje, luzitsani mitima yathu kuti tisaope, dalitseni.